Hi guys, takom kumríksudung aro video sopé lékoda appíngém kumríksudung ainé, longé so odokké silo lekon kumbang kaiké légang ngolukké Takam Mising Porin Kébang, Dikrok Obonori Billam Ancholik aralokké Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimé Kébang appíngé miligela, silo ruso iyé sé ngoluk dolung so, odokké nolum léngkanpé sestai odokké séko sokké díkpak doji appíngé bidum sunam kitoka, odokké nolum ngo scanner biyé, scanner appíngé pelík bilangka. Odokké lekon kumbang kaiké légang odokké séko séko díkpak doji appíngé bidum sunam dé mitoka, odopak bí kusto pustola aru lékoda ngoluk Mising réngam sém aipé tatpo tadan dopé nitomam tombila ekung, édémpila nolu appíngé help nam dé mitoka séko díkpak doji, odokké sékosin je mabla iman, sékai 10 toka pare ba 20 toka pare, 100 toka pare, 200 toka pare, jar jiman mon aru, séko díkpak doji appíngé bidum sunam dé mitoka, jate ngolu bidum sumílopak bík bemar dém kapésulai émna médak, édémpila appíng help langka. Jiman pare jiman appíng nolu share panam dé mitpan suka video sém. Appíng share langka sé video sém odokké comment ko bilangka. Odopak ngoluk sé video sém share panam dé mitpan suka. Appíng jate sé video sém pala dopé nolu appíng share bilangka video sém. অ। এই ৰুমত। আমাৰ ৰুমত তুমি। ৰুমত, অ, মই হেৰি কৰি দিম। লগামগৈ বাৰু, লগাই কিনে